Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Asnawi, NPM 22735022. Di sini saya ingin menjelaskan sedikit mengenai pembuatan kurva S pada Excel. Untuk mencari jumlah harga, yaitu harga satuan dikali dengan volume. Lalu untuk menghitung bobot, yaitu jumlah harga dibagi dengan harga total. Lalu setelah bobot sudah 100%, terus ngitung durasi.
Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.